Асахьаҭыхратә ҟазара амҩа ианыларан иҟаз Хәыта Аҩӡба диит 1931 шықәса рзы Ешыра ақыҭан. Анаҩс иҭаацәа нхара ҳәа ииасуеит Гәдоуҭа араион ашҟа. Абжьаратә школ даналга Хәыта Аҩӡба раԥхьа аҵара иҵон Москва, анаҩс Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиаҿы. Иара иҭыхымҭақәа рҟны еилыхха иубоит аԥсуа милаҭтә бзазара, ҳкультура, иара убасгьы ҳажәлар ирхыргахьоу аҭоурых. Ҷыдала иқәҿион ҭагалантәи Аԥсны асахьақәа, иара авторс дрыман 10-ла аҭыхымҭақәа. Ҵабыргуп, ҳпатриархуп уҳәар ауеит аԥсуа сахьаҭыхратә культураҿы аԥхьатәиқәа дреиуоуп, аԥхьагылацәа дреиуоуп, ишьҭа аниҵеит аԥсуа ҿыханҵа, ҩашьара ақәымкәа, ихаҿра ҩашьара ақәымкәа, аԥсуа милаҭ ҟазара дахьӡырҳәаган даанхоит наунагӡа. Иаԥсуоу зегь рыла, ган рацәала, ихатәроу, ихаҭәаау сахьаҭыхҩуп. Атемақәа ииго амилаҭ темақәа, аетнографиа, аԥсуа ибзазара, инхара, инҵыра, ицәгьа, ибзиа, абарҭ зегьы-зегьы анирԥшит иҟазара. Убра иԥсы ҭан иара. Аԥсуа ибзазараҿы, аԥсуа иԥсҭазаараҿы, ақыҭанхамҩа, ани уҳәа, ари уҳәа, нас аҭоурых, Аԥсны аҭоурых. Уамакала дазхьаԥшуан. Хәыта Аҩӡба иаԥҵамҭақәа цәыргақәҵан Аҟәа еиԥш Москвагьы. Иара аҟазара ду ахьилаз анаҩс дуаҩ татан, дуаҩы аамсҭашәан, иҿабызшәа хаан. Дҳарҵаҩын, дҿырԥшыган, дырҿиаҩын, даԥсыуан, чеиџьыкауаҩын, дуаҩы ԥсышәаҳәаҩын, дуаҩы аамсҭашәан. Илаз рацәан, даараӡа, дагуп, дҳагуп иахьа, иара иуаҩышьа, иара дыхшыҩрҵаган. Џьара-џьара иаҳҳәап, мап ахьацәикуазгьы ыҟан акы. Аха убри мап анацәикуазгьы дыхәмарӡомызт, ус дхәыцуан иара. Мап зцәикуазгьы идыруан, ҩныҵҟала иара ихьаа, иара итәы, убри ҳаҭыр ақәҵаны аӡыргашьагь дақәшәон, егьықәҿиеит. Анцәагьы дицхрааит, ақәра бзиагь ниҵит. Иуҳәар ауазар, Хәыта инагӡаны иҿахәы иҳәартә еиԥш, аӡара иоуит, са сгәанала. Ҳазхыҽхәо, ҳазлаҽхәо рыгәҭа дгылоуп, раԥхьа дгылоуп. Аԥсны ареволиуциатә гәыԥ Кьарази Нестор Лакобеи ирызкны иаԥиҵаз аҭыхымҭақәа рзы Хәыта Аҩӡба ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, ихҵан Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.